အငယ် 37၊ 38 အဲ့ဒါ တစ်ချက်ဖတ်မယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ရှင်မဿဲထဲကပဲ အခန်းကြီး 18၊ 28၊ 28။ ထဲကနေလည်း ကျွန်တော် ဖတ်သွားပါမယ်လို့။ မဿဲ 28 အခန်းငယ် 18၊ 19 မှာ ယေရှုသည် အနီးအပါးသို့ ချဉ်းကပ်တော်မူပြီးလျှင် ကောင်းကင်ဘုံ၌၎င်း၊ မြေကြီးပေါ်၌၎င်း စီရင်ပိုင်သော အခွင့်တန်ခိုးရှိသမျှတို့ကို ငါခံရပြီ။ သင်တို့သွား၍ လူမျိုးတကာတို့ ငါ့တပည့်ဖြစ်စေလျက်၊ ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏ နာမ၌ ဗပ်တိစံကို ပေးကြလော့။ ငါသည် သင်တို့အား ပေးသမျှသော ပညတ်တို့ကို စောင့်ရှောက်ခြင်းငှာ ဆုံးမဩဝါဒပေးကြလော့။ ငါသည်လည်း ကပ်ကမ္ဘာကုန်သည်တိုင်အောင် သင်တို့နှင့်အတူ အစဉ်မပြတ်ရှိသည်ဟု တပည့်တော်တို့အား မိန့်တော်မူ၏။ နောက် ဒုတိယကျမ်းပိုဒ်အတွက်က မဿဲ အခန်းကြီး 9 အငယ် 37၊ 38။ ထိုအခါ ကိုယ်တော်က၊ စပါးရိတ်ဆရာများစွာရှိ၏။ ရိတ်သောသူတို့သည် နည်းကြ၏။ ထိုကြောင့် လုပ်ဆောင်သောသူတို့ကို စပါးရိတ်စေခြင်းငှာ စေလွှတ်တော်မူမည်အကြောင်း စပါးရှင်ကို ဆုတောင်းကြလော့ဟု တပည့်တော်တို့အား မိန့်တော်မူ၏။ နောက်တစ်ချက်လေးက နောက်မှာပဲ ဖတ်တော့မယ်။ သုံးချက်။ Tuni a i bulphuh nop pen ka mial nasepna kha mangthang mat theih nadinga Pasian i ong sap dan nam thum khawng khat inah gen leng, tua inah ong huam zo ding inah lamen i hih maninah tua kikup ding inah ong kithawi ing ei. Inah i Lai Siangtho Zolai paninah Paunak, tuni a i lungngaihpi ding inah ci ding maw, a paipi ding inah Paunak a lian 24, a neu 11. Paunak a lian 24, a neu 11 ah, sorry, thah dinga a kikaikhia mipa honkhia inla, sih nading mun a zuan mipa lehkaih in. Mission nasep i vekin i sim khawm deh aw. Thah dinga cihna pan khat, nih, thum. Dinga. Lehkaih in ci. Kai ding hi mai, man phei ding hi mai ei. Amen. Ana om lo. Galsap ding zong hi lo, kai ngiat ding, honkhia ding ci maw tawh. Tua ahih maninah hih tawh kisai inah lungngai khawm ding inah Pasian inah kha mangthang mat theih nading inah ong sapna nam thum khawng khat inah tuni inah gen khawm leng a ci hi hang inah. Nungzui 12 Topa Jesu in teel inah amah tawh kithuah ding, gamialna sem ding, ama maban khempeuh a zom ding ci inah ong teelna ah Judas Iskariot kici khat inah gamialna ong sem lo inah amah gamialna ong mangthang ahi ve. Tua ahih manin Lai Siangtho siamte cihna ah zong hi thei ding ka sak. Gamialna i sep kei leh ei a gamial a kimangthang thei hi, ci ahi ve. I sang zo dia. 12 lakah khat inah gamialna sem lo ahih maninah a gamial ah amah mangthang kik zaw sawm hi. Tua maninah pawlpi ahi zongin, mimal ahi zonginah kha mangthang man ding, gamial ah mapang ding ngiat a Topa ong sap hi ci inah gen nuam hang. Tua ahih manin khatna ah Pasian i ong sap, gamial a dingin ah sapna cih nambat khatna pen tunglam pana sapna ci inah dena Kawl lai-ah i sim Lai Siangtho Topa Jesu inah ong gen pen Mate a lian 28, a neu 19, 20na pen tunglam pana sapna ci hang ei. A thekgah Khawchin. Pasian sapte pen Kawl pau in a bai a, a yin ci pen in zang leng, a thekgah khawdawmu cin. Khawdawmu cin pen misi a zong kizangin, Pasian sapna zong a kizang hi na. Khawdawmu cin si khempeuh a si hi lo hi ei maw. A si hi lo. Tua pen kitelkhialin ei a tel pen dana nuise ina. Tua pen i tel loh a kilat mahmahna. Pasian ina hong sam cih pen hong sampa pi bawlna tawh khawdawmu cin mah a kici hi na. Tunglam pana sapna. Jesu Khazih ngiat ina note vak kawikawi unla, minam khempeuh tungah lungdamna thu genin ka nungzui na suaksak un ci. Lungdamna thu na zasak un bek ci kei lai, ka nungzui, ka nung hong zui ding mi disciple, tapedaw na na suaksak un. Ci ina Topa Jesu hong sawl pen, sawlpina zong kici, tunglam pana sapna zong kici ina, i pianthak nak leh tua sapna ngah hi pah lianlian hang ei guai. Amen. A ngah hi pah lianlian lel hi hang ei. I theihsa mah bang ina sepna a bel kibang kim kei ina, gam mial a ding khamangdang deihna i sepna ah amah tektek a kuan kheng ngiat, a va pai ngiat, a va gen ngiat, a va phul ngiat pawlkhat om. Tam lo. A iang tuate adinga piakkhiatna tawh, sum le pai tawh, kam le muk bek tawh zong ahi zongin tha pia a, piakkhiatna ngiat tawh mapang pawlkhat om. Om loh phamawh. Tua khit takteh thungetna tawh, dena i lasakna sungah zong, na tate sawlin tua ma gen dingin, na sum tawh hu in manlan thei nading ci mah tawh, na lungsim teng tawh nakpi-in thu ngetsakin, tua hileh na zat khempeuh Topa'n hong din kik ding ci ina, hih thu thum a kuankhia om ding, sum tawh hu om ding, thungetsak om ding. Om ding cih takteh hih pen a tuama a kiseh hi nawn lo ina, a kuankhia lo peuhpeuh ina piakhia ding. Amen. A piakhia bangbang ina thu ngen kawm ding hi lai. Hih pen Sia Mang Za Suan in ci ta dih leng, Australia a pai sawm takteh tua i refugee te bangte a om ma pek hi ei. Thu ngen ngen ina, Zangkong ah kum nih tang ding a tam maw, hong cimawh peuhmah na zia ta tawh hi ina, a nasep la khawl. Tan sawm siapi ci leh bing khawl in tua tawh hong taisuk uh hi ina, hong haksa peuhmah ina Zangkong ah. Tua sungah thu ngen ngen an tang ina thu a nget takteh GDP cih khat a man thusuak hong ngai ina, Pasian adinga mun thum pana mapanna, God's by trial panna, GDP, GGP, GGP a cici lui pen. Pasian adinga a kuankhia om ding. Tua khitteh a huh om ding, a piakhia om ding. Thungetsak ngiat ding, hih teng pen pum khat hi. Thumgawm Pasian ahi mah bangin thumgawm gammial nasepna hi cin. Tunung ina ka va hawh uh leh a huan sungah pak khawng bel sungah om litlet ina, tuate zong amau a mission fund dingah a cin uh na na hi. Singgah khawng zong pawlkhat na na hi a huan sungah. Tuate pen a min tak ciang lo ina, zuak ina, mission nasepna ding mah. A pawlpi uh a bang i kizopna pawlpi, Mangkak pawlpi khat tawh zong kizom ina, tuate zong lawhmang ta ina, lawhmang ta ina, amau zong hih mission nasepna, Kawlgam a mission nasepna ding ci ina, mandat sia taka na na pang uh e. Tua ahih manin tuni ina zong ei pen tuate tawh a kipelh thei mahmah lo thu um mite hi hang ei. Amen. A kipelh thei kuamah om lo hi hang. A diakdiak ina i theihsa mah bang ina, hih Leitung khempeuh vak kawikawi, minam khempeuh tungah gen ding cih hi mah tawh. Ei minam teng, ei kampau teng, ka phen kul lo teng cih bekbek tawh gambial peuhmah bel a kinawk zo lo ding hi na. Tua a thupitna san bel a omna mun om in cin. A hiang i nasep ding pen mi namkim pau namkimte kiang va gen in mah hi zel vaw. Ka aw si tai si. Sia Pau Go la pan mahmah bang. Mi namkim pau namkimte kiangah gen ding hi ciciat. Amen. Tua pen Pasian hong sawlna, Pasian hong deihna hi. In tua i Kawlgam ah Pasian hong zatsak mahmah, gamdang leitung mun tuamtuam ah zong Mangpau nangawn tutun kithawi kei ta in ah, Sia David Lah. Aman ama nasepna pen damdam damdam a, a lawhcinna tungtawn a hong en toto in, tunai takteh Dream Ministry ci. Dream Ministry. In tua pen ama hong genna, ama genna maw, dream ka cih takteh ci. Nambat khatna D pen disciple. Piangthakte pen nungzui hoih suak ding. Tua lopi a i kimakaih leh, i nuntak leh Pasian deih nai lo. Topa Jesu in ah minam khempeuh tung lungdamna thu gen dingin ah nungzuite suaksak un ci ahih manin ah, thu um khempeuh nungzui hih nading deihna tawh D, disciple hih ding thupi hi ci-in ah, tua thu ka ngah hi ci. Tuate R pen revival den kei ding. In amaute pawl, amau nasepna tawh a kizom khate zong a cihtak mah uh a maw, fire den kei e, lawp in ah, te hi nan in ah, tu le tua hih ding a phamawh kei dan khat ah mi zong sosuah thei in ah, tua tawh thupi sa ka hih manin cin. DR, R pen revive, a revival vive hi ding hi hang ci. Pasian nasem ding pen khang mulong tawh kisem thei lo ding hi ci mah tawh. Tuate a E pen evangelism, evangelist hih lungdamna thu mah gen ding. Tua mah thupi sa ing ci. Tuate a A pen assembly. Tua teng pen ei santak a lengzau mang ding in ah, ci bang hi lo ding in ah, kikhawlkhawm ding, assembly, kipumkhat ding, biakna zong piakhawm ding, Pasian zong piakhawm ding. Tua disciple nungzui ahi teng, a khanglo mahmah teng, lungdamna thu a gen teng pen kigawmkhawm ding in ah, tua tawh M, mission sem ding. Tua Pasian hong piak vision ahi ci. Ei zong tua sungah va lut ding cih dan hi zenzen ken mah tawh i nasepna ah, amau a mal in ah hong lo thei ta, ei zong nungzui i suah ding. En tapidaw i suah khit takteh piangthak in ah kum 40, 50 khit bek hi lai. Tua i pianthak khit thamtham ciang a nungzui suahna ci-in ah hong kigen leuleu in ah. Tua khit tak ciang a na lamdang bawlna cih khawng nungmai hiamhiam in ah, pawlkhat in bawl thei, pawlkhat in bawl thei lo ci. A eng Lai Siangtho zong tua tak khempeuh a vekpi a laigual khat hi ziau hi. Topa Jesu in ah Marku sungah hong sawlna ah, keima min tawh dawite hawlkhia ding, thu um ahih nak leh keima min tawh dawite hawlkhia ding hi ci ahi ve. En bel a hawlkhia nam hon khat, a phuaih tuam khat nuhuaite pawl, siansuah phuaih, thungen phuaih ci pongmawk in ah, mimal kim ding hi ve hang aw. Amen. Keima min tawh dawite hawlkhia ding, kamthak a pau ding, na lamdang bawl ding mah hi lel, cinate khut nga ding, dam ding, tua pen kua teng a ding ci tuan lo in ah, thu um mi khempeuh tawh hong kipiasuk pah hi in ah. Tua hi takteh hih tunglam pan a sawlna pen i vekpi tungah hong pai mah hi in ah. Ahi hang, ci ni, gammial taktak a va phu ding, mission taktak a sem ding pen a ut khempeuh kuan ngeingai theih na na hi het lo. Amah ngiahon laka tuu kikhah bang ding ci hi mawk in ah, thuak ding hi ngiat lel. Thuak ding. Tua hi ciangah gammial phu ding taktak pen Pasian in ah a tuam a teltak a a sapte bek mah in sem thei hi. Amen. Pasian in gammial pu dia hong sap lohpi in ah, pawlpi ah la kuaman hong don kei in, nasep la hong piak sawm kei in cia, cihmawh tunna khua gammial na va pai leh ka hi thei ngiat lo ding, lungkia ding, lungkham ding, guallel ding. Tua pen gammial taktak a phu ding pen a tuam vingveng a sapna ngahte hi se ding hi ei. Amen. Tua hi takteh hih tengah a om eite lakah zong gammial ngiat hi bang, minam dangte lak hong cia, tua sapna ngah napi a i kuan kei leh ei zong Kawlte pau leh a mengkela mah tawh i nuntak nuam thei lo ding e, kisuang den pong ding hi ve. Tua ahih manin ah tunglam pana sapna i ngah leh Hezekiah in ah, hiau mi ngei Topa kei hong sawl lo ci lian e, amah sintina na na om. Tua ahih manin ah a kuankhia ding taktak pen Pasian Lai Siangtho thuciam lui sungah en leng Abraham, Pasian minam ahihna tawh leitung bup a misian dinga Pasian a sap hi in ah, Piancil a lian 12na sungah a sapna kician peuhmah ahi ve. Hih na khua, hih na beh na phung, na inn na lo a vekin nusia inla kuankhia in. Minam lianpi khat ah hong piang, hong bawl ding hing ci-in ah missionary dinga Pasian Abraham a na sap. Tua zong upmawhna tawh, lawmte ci a bingfut pong hi loin mah tawh, a bingfut phei pong hi loin ah, Pasian i sapna teltakah a ngah ahi ve. A aw a za hi ei. Tua ciangah va pai zong lawhcing pah dandan lo napi a, a lungkiat ngiat lo ah a tawp dongah upna tawh a gualzawhna pen Pasian sapna kician a man nei hi. Amen. Amen. Tua mah bangin ah Moses, Mosi Pasian a sap lai-in ah zong a minamte hehpihhuai sa lua mahmah in ah, Egypt-te hong ngiat a ciah tua pan a kai talmang gawp cih bang hi lo. A kibat lohna tampi tak om hi ei, tu hun a i ngaihsutna le Pasian i sapte mah tawh. Bang tawh sam hiam cih leh, na mite kahna za ing, paikhiatpih in. Ut keng ci, pai in. Ken ka genna hong um kei unteh, hong ompih lel ning, pai in ci teitei. Pasian sawl cihtakah sawl e. Pai loh theih loh zah dong dinga Pasian in ah teltakah Mosi na na teel in, na na sawl in, tua tawh hong kalsuan takteh lawhcing. Tua ahih manin den a i gensa mah bangin ah, gammial a dingin ah i kithawi sawm taktak leh a mimal a maw a kuankhia ding i hih leh, Topa sapna kician, teci panna kician mahmah i neih ding hong kisam ding hi ei. Halleluiah. A aw in i za pah vava kei zongin, i lungsim khat ah maw, lasakna pan maw, ahih kei leh a cimawh a genthei khat i galmuhna pan maw, bang hiam khat tawh Pasian ei hong hopih dinga tuate a kuatkhiat ding pen sapna ngah tek ahi ding pen thupi. Jonah zong Pasian in ah Nineveh khua a thugen dingah a sawl ahi ve. Teltak mah a sap a, a sawl ngiat hi ei guai. Lehtai mai napi in ngapi gilsuk pana tua khuapi sung mah va tung lenlan veve in ah, tua pen lawhcing mahmah ziau ahi ve. Amah bang itna nei lo. Tua khuapi kang dinga khuanawl mualbo tung khat a gal ngak in ah, kang thei mahmah lo. Amah a luzang sip teng kang, nisa lua ahih cianga heh lua Pasian kiangah, hih ci mah nite cia ka pai nop loh hi ve, nang la hong puak veve. Bang hunte kang ding ci kei na ngak hing. Tua bang hi sam kei e, Jonah aw. A ziat a bei nangawn a khen thei nai lo, midang ci kei ni, nupi papi mawhna khialhna a bawl ngeingaite gen kei ni. Naungek 120000 te omna khuapi ken haltum sam ding ka hi maw, tuate ka hehpih mah kei dei. Ci mai ni, itna nangawn nei lo, deihsakna zong nei lo, zong vei ngiat lo, ahi hang Pasian sawl ahih manin ah lawhcing hi ei. Halleluiah. Tua manin Pasian sawlna, Pasian sapna kisam peuhmah. Pasian nasepna limlim ah Le a diakdiakin ah, ci se ni, a diakdiakin ah gammial nasem ding pen Topa sapna. Hezekiah zong amah Uzia kumpipa sih kum ci a, hia Lai Siangtho sungah tua kum a Lai Siangtho siamte na gente tua pen a gang ci. Kumpipa pen a gang, a ni pasal. Tua Hezekiah a dingah a nasepna le a nuntakna pen kumpipa vang tawh amah nuam a sa mahmah lel dan ahi ve. Ahi a hong si, a sih takte amah zong a ciangkhut kipaihsak mah bang, a kingakna, a lametna a bei tawh hong kibat laitakin ah Pasian hong mu in ah, Pasian a muh takte siangtho lua mahmah in, vantungmi seraphimte zong siangtho, siangtho, siangtho mah ci tangtang in ah, ama mai-a a leng vantungmite nangawn in ah kha guk nei in ah, nih tawh a mai tuam, a maitang pen Pasian mai-ah lak ngam lo zah dongin Pasian siangtho lua ci. Tuate nih tawh a khe tuam in ah nih tawh leng. A len kawm a Pasian pen siangtho vei, siangtho vei, siangtho vei ci vangvang uh in ah, tua pen aman a va muh takte Hezekiah maw, amah le amah hong kiphawk in ah, amah pen nin kisa lua. Ama omna mun a mipihte ngiat zong a nin vive ahi lam tel. Mite i muk pau, kampau a kipan a siangtho lo hi. Amah le amah hong kiphawk takte Kha Siangtho in ah mei-am khat, meitehna tawh tep in ah, vantungmi in ah a mukpi in ah, a mukpi in ah, tun na muk siang ta ei, ci. Tua tawh ka lai Pasian siangtho taktak ei. Kei zong hong siansuah lo hileh nin tak ing ei, ci-a tua tawh a lungngaih laitakin ah Pasian in ah, Pasian te ci ni, a Lai Siangtho sungah, ei tanga kua paisak ding hi a le, kua sawl ding hi a le, Pa, Ta, Kha Siangtho i ngel ding ei ve, hong kikum uh in ah. Tua a zak takte, hiam ing ei Topa, kei hong sawl lo. Kei om ing ei, hong sawl lo ci. Sangmangte thu i gen takte Khup Topa hong paina zong tua mah ci-in ah tangthu in ah nei hang, mah tawh thucin in ah nei hang. Kei hiah om ing, hong sawl in. Pasian aw za, Pasian i sawlna thei, Pasian i deihlam a tel Hezekiah. Lau ken aw, na gen ding khempeuh na muk ah keimah nong koihsak lel ding ka hi. Hi lai ve. Tu na hi lai diam thei lo. Ka US pai un ah, kamsangte nang pen na minamte le khangthakte thupha piapia o. Na muk siangtho hi, hong ci se. Ei, tua dana muk siangtho hi leh, ten kei zong thupha piak pen hah bawl peuhmah in mah tawh. Tu na na siang lai diam o, check up bawl kik zel a pha hiam thei keng ei. I kam panin ah kamsia, kam nainawng tampi zang lo in ah, Pasian itna mah pulak ding khong mah ahi tam mah tawh. Kha Siangtho ngiat in, vantungmi ngiat in mei-am tawh va bi in ah, a sian khit bel nuam in, ci na kisiansuah laitak bel nuam kei te mah tawh, sa hamtang ding. Phit chau liang lo dia, i muk nel nih ne, mei-am kisawh pen, psst, ci ding in ah. A hiang tua khit tak ciang Pasian, na muk ah na gen ding kammal hong koih ning. Minamte lakah pai in. Ci-in ah tua tawh Hezekiah zong Pasian in mizat, gammial a phul mah hong suak. Jeremiah, naupang kisa lua, a hiang Pasian, na nu gilsuk bat pek a kong tel le lau vet kei o. Hong zang ding ing mah tang ci ahi ve. Tuni in ah tua Topa aw zong i ngaihsiam ding kisam ei guai. Hong cici napi a zammel lo, zammel mal lo khong i khak le zong ei sum ding hi te mah tawh. Tua mah pen Thuciam Lui sunga te, Thuciam Thak sunga, dena i gen sawltak 12te zong sawltak nga ci ahi ve, sawltak. Gammial ah a kisawl ding, a sawlkhiat ding a teel ahi ve. A min tawh lo ngiat a, Topa Jesu nungzui a na teel hi na. Tuate pen a sawltak ding, a sawlkhiat ding, nasem dingte ci. Tuate Paul uh a nunung pen, ci pongmawk ding la ei khawng zong huam ai tam tawh, sawltakte lakah Paul uh zong lamlai a khuavak tawh kikap in ah, tua pana Pasian aw, Jesu aw teltaka za a Pasian i sap a ngah hi. Tua hi takte nambat khatna i gen nop, hih gammial ah a kuankhia taktak dingte maw, a kuankhia ngiat dingte pen thu dangdang tawh hi kei henla, Topa sapna teltaka a zate hi ta hen. En zong i zak leh uaikai nawn lo ding, kuan pah vingveng ding. Pasian in ah Abraham kiangah, pai in, kong lahna munmunah keimah nong makaih lel ning a cih takteh, a tun nading leihsa sangah a paipih ding pa thupi sak zaw ahi mah, a man zui pah ahi ve. Ei mah ka tun nang i theih phot lo a mah tawh. Puan lam bangci puak ding, tho puan khawng kul ding maw, an guai ni bangzah aitang khawng kisam ding. Tuate tawh buai mahmah lo in ah, a sawlpa in hong a tutpihna mun ding hi lel lai ciang amah a leihsa tawh buai lo. Tua ahih manin ah ei zong tua in ah Topa ading a, hih sangmang nasem minthangte zong, William Carey, India pate khawng mah tawh, hih Kawlgam a Adoniram Judson cihte khawng, guai uthuai mahmah lopi, enhuai peuhmah lopi. Judson bang i theihsa mah banga Calcutta va tungin tua pana a zi tawh Kawlgam a hong pai, tua nangawn pen Malaysia Penang a pai ding hi lai. Tua leh a pai theih loh tak cianga huih nung gawp in ah Kawlgam a seikan ah hong kat in, Pasian hong sawl, hong kipat ci la Kawlgam Burma ding hong ci pen tun tua takah ut ta leng ut ta kei leng a tung hi hang e ci nuam mahmah lele. A hiang lamkal ah a zi nausia in ah, a zi a ta masa uh tembaw tawh a kha a hong kuan uh ahih cianga a ta masa pen hong tun ma a tuikulh neu khat ah vui mai in ah, ka nasepna sunga ka baptize masa pen ka tapa, ka ta u pen hi ei ci. Mi tui a phum ma in ah aman a ta phum khin ta. A lawmnu pen nunga ka gen thei lo pen tun tawmcik khat hong suak kik ei. Sia Tung in ah itna hanga tuipi gal ah a cih pen amah tua laibu sungah a nausiat teng tawh a tembaw kham a laimuna teng tawh tho zo mahmah lo. Zangkong seikan tung amah tho zo lo a si. Tua hi cianga Judson va tuak khia in ah, singphung khat ah a van peuh nawnnawn in ah, nilim khat ah e, a van peuh nawnnawn in ahih leh, tua hih William Carey i, Carey te i ta te Kawlgam ah a pai tawh kigal muh lian in tuate in ah na na dawn tuah thei in ah, tua hi cianga a zi pen, Judson i zi pen tembaw tung pan ah hong kizawng khia ahi ve. Kawlgam hong lut ngiat pen a khe tawh lut lo, a kizawngsa pai. In, Kawlten hong en ngenga nakpipi in pau uh ci. A pau thei lo ahih ciang a zakcilna, Kawlpa a zakcilna. In, ei Kawlgam khawng, i Zogam khawng, i khualam khawng, nakpipi a paute pen gamdangte na lamdang a sak mahmah khat hi. Mawtaw hawn khawng i tum vava khawng gamdangte na sa mahmah pong e. Amau tum lo. Tum kul dia kuamah om lo. Ei, hih tangah i hehna bek tawh pet, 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 i ci khawng amau lamdang a sa hi. Judson zi zong a kizawngsa a, banza tawh kizawng a hong tuah takteh, Kawlten en ngeingai in awng zakzak un bangteng gen hiam thei lo. Tua William Carey i tate in ah, amau in ah zin tungsan tua pan ah hong kisa tawm uh hi zen ahi ve. Tua hi takteh hihte pen Pasian i sapna ngah kei leh a kithawi thei ding na hi lo. David Livingstone, Africa gamah England kumpinu'n a khoh, nang pen i gamah ka nasepih dia kong ip lah hi, na pil hi, na pilna deih ing. Eng kei pen ka mial a din Topa hong sam hi mah ci-in ah pai vingveng e. Tua hi takteh nambat khatna, tunglam pana sapna pen i ngah nak leh a kikhol thei nawn lo. Ngah lopi a zong i kuan leh a kilawhsam thei ding na hi ci-in ah khatna gen nuam hang ei. Amen. ပထမအချက်က အထက်ကနေ ခေါ်ခြင်း၊ အထက်က ခေါ်သံ၊ လူမျိုးတကာတို့ကို ဧဝံဂေလိတရား သွားပြောရမယ်၊ တပည့်တော် ဖြစ်စေရမယ်။ အဲ့ဒီအတွက် ဘုရားရှင် ယေရှုဘုရား ကိုယ်တော်တိုင် ကျွန်တော်တို့ကို ခေါ်တဲ့နေရာမှာ ထည့်ထားတဲ့အရာထဲမှာ ကျွန်တော်အားလုံးလည်း အပါအဝင်ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ တကယ့်တကယ် အမှောင်နယ်မြေ သွားရမယ်၊ သာသနာပြုလုပ်ငန်းကို လုပ်မယ်ဆိုရင် အထက်က ဘုရားရှင်ရဲ့ ခေါ်သံကို သေချာ သေသေချာချာ သိထားတော့သူမှ လုပ်လို့ရတဲ့ အမှုတော်ဆောင် လုပ်ငန်းကြီးဖြစ်တယ်။ သာသနာပြုတယ်ဆိုတာက လွယ်တဲ့ကိစ္စ မဟုတ်ဘူး။ အပျော်တမ်းခရီး မဟုတ်ဘူး။ လေ့လာရေးလည်း မဟုတ်ဘူး။ အသက်စွန့်ရတဲ့ လုပ်ငန်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် အထက်က ခေါ်သံ မကြားလို့ရှိရင် မကြိုးစားမိနဲ့။ မကြားဘဲနဲ့ သွားမလုပ်မိနဲ့။ အလားတူပဲ ကြားလို့ကတော့ ထိုင်နေလို့မရတော့ဘူး။ သွားရမယ်။ လုပ်ရမယ်။ ခံရမယ်။ သေရမယ်။ ဟိုနေ့က ဒေါက်တာထွန်းပြောသလိုပေါ့၊ one way ticket အပြန်လမ်းမရှိဘူး။ အပြန်စရိတ်မရှိဘူး။ ရှေ့ပဲတိုးရမယ်။ အမှောင်နယ်မြေကို ဘုရားနိုင်ငံအတွက် လုပ်ဆောင်မယ်ဆိုရင် အဲ့ဒါက အရေးကြီးတဲ့အချက်၊ နံပါတ် 1 အချက် ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Sangmang nasep pen kileh kik nemnum na khuan khawng la in ah, cih dan hi lo. A si ding a kuan hi mai uh. Tua ciang phamawh sa lo uh, thuak zo uh, tua ding mi a kisam hi a. Hih pen a diakdiak in ah, tu sungah hih, ahi a, i worship la sungah, Bethel te ahi a, tuate i worship la sungah 99, tuu 100 lakah 99 pen tua ciang nusia in ah, khat bek a mang pen a sun a zan a zon cih takah zong, mual kawm guam kawm te pai in ah, ken lakah luai liangah tuucing pan khat a zong tangtang, a zong tangtang hi ve aw. Tua kha i ngah nak le bel a kiam mawk thei ding hi kei ei. Hih 99 teng tawh kei na piau ni ngei cih bang tawh ahi thei dan hi lo. A mangthangte kiang mah a kilut vanvan dan hi ci. Tua pen tunglam pana sapna, tunglam pana sapna tawh a kizom thu hi ci-in ah ciamteh ni. Nambat nihna ah, lo lai pana sapna ci dengdang veng in ah. Mate a lian 9 a neu 37, 38 ah Topa Jesu in ah, buh at ding tampi tak om ven, a at ding mi tawm peuhmah bang i cih tam? Tua hi takteh, hih tengah zong guai dik, dik ka sak maw Pasian in, Topa Jesu in ah, tua teh, no zong kuan mawk vo, ci mial mual lo in ah, buh nei Topa kiangah an la ding mi ngen un ci hi ve. Thunget a thupit dan. A pai deidei va pai lei mai lo dia, ei la pai zo lo a cih bang ziau tawh hi lo. Buh neipa hong sawlna ngak ding. Amen. Tua pen, hih pen buh lamin khin ta ci. An lak pen ei i Zogam nuntakna zong i theihsa hi in mah tawh, Tedim te pen laklawh mang ve hang in ah, thei tel kei zaw sawp hang in ah. Tang ahi zong, buh ahi zong ah, vaimim mah ahi zongin ah, amah an lak pen a hun khat lian om in ah, va malak theih cih bang pongmawk om lo zel e maw, a gau nai lopi, a min nai lopi, a kimalak thei lo. Tu laitak i man laitak ahi teh cia malut gawp cih bang om thei ngiat lo. Tuate ngap khang e, innkuan kim ngak ni e cia, a min khin pen a cheng kisuai thei nawn lo, kizeka, ze ol thei lo. Ama hun lian taka vitsa a sep ding hi ci ciat ahi ve. An lak nasepna pen. Amen. Tua ciang Topa zong en de vua, guai no kha li khit cianga buh i vawh khit zawh kha li ciang a ki-at ci uh cina. Tu mahmah zong buhte buai khin ta, kuai khin ta maw taw. At hun ta hi lo maw? Lei a kun ngelhngelh ta hi lo maw? I buh vui teng. BIG nupite kikhawm mahmah bang hi lo maw? Buh a min luate ka gen nai hi. Kun ngelhngelh ta hi. Tua ahih manin va pai un la tuate at dingin ah buh neipa kiangah nasem ding mi ngen un. Halleluiah. Tua hi kei leh a hun lai-in la kei leng tua teng muatcip ding hi se ahi ve. Ei lawp le lawp loh tawh kisai nawn mahmah lo, amah hun a nei. Tua hi taktak i gam sungah zong Kha Siangtho na sep laitak, a min laitak, a hat hun laitak mah i an mengmeng ding hi maw. I an man kei leh dam in ahi lo ding cih bang hi lo. A sia ding hi lian. A minsa buk pen. Tua ahih manin ah hih nambat nihna pen lo lai pana sapna. Lekuan thekah khawtan. Sapa nih a lo meh vun nih bi. Zeih teng bu a cheng tan nih bi. Sapa sin le pai sin sima lo sawng a meh tu mia. စေလွှတ်ပေးဖို့ ဆုတောင်းကြပါလို့ ခရစ်တော်က ပြောတဲ့အရာကို ကျွန်တော်တို့ လယ်ကွင်းထဲက လယ်ယာထဲကနေ ခေါ်တဲ့ ခေါ်သံ။ အချိန်အကန့်အသတ်နဲ့ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီစပါးရိတ်ခြင်း၊ လယ်ရိတ်ခြင်းဆိုတာ အချိန်အကန့်အသတ်နဲ့ ဖြစ်တယ်။ စောလို့လည်း မရဘူး။ နောက်ကျလို့လည်း မရဘူး။ ဘုရားရှင်ရဲ့ timing ကွက်တိ အချိန်မှာ သေချာချိန်ကိုက်ပြီးမှ လုပ်ဆောင်ရတဲ့ အလုပ်လည်း ဖြစ်တယ်။ Tu laitakin ah leitung bup i lu u yi pen billion 7 pha ci mah taw. Ina hih biakna lamah a kan siamten a kan takteh 3.5 a lang ci mai ni. A lang pen lawki Pasian a thei lo hi ci. Leitung buppi lakah a lang Pasian a thei nai lo hi ci. A sep ding a tam dan maw. Sep ding a tam dan. Minam paunam a nei mi leitung bup ah 16000te lakah 1700 bekin ah Lai Siangtho amau kamin nei pan hi ci. 16 lakah 1700 bekin nei. Tampi tak kisam lai. Mai ciang Bible Sunday hong om in cin, tuate zong a kician zong ina siate ina lai hong hawm lai in cin mah taw. Lai Siangtho a nei 1700 bek pha pan, 16000 lakah. Leitung bup mihing khempeuh billion 7te i seh thum suah seh nih pen Asia mi hi hang ei. Tam mahmah. Seh thum suah seh nih. Thum lakah nih pen ei Asiate. Tua lo pen Mangkangte i ci ziau ni mah tua a tom pen ina. Tua hi ciangah hih seh thum suah seh nihte lakah za ah 70 pen dawibia milim bia mah hi lai. Bodah tampi tak om ding. Ni a bia om ding, sente a biakna hi i gam veng khempeuh Asia tai sungah biakna a tam penpenna mun hi ei. Muslim biakna Asia tai pan kipan. Hindute biakna Asia tai pan kipan. Khristiante a zong Asia tai pan mah kipan. Tua hi napi in Mangkang teng seh thum suah seh khat in ah Pasian mah bia a tamzaw in bia napi in ah a pianna phual ei Asia tai ah biakna dang tam cihtak a tam in ah tapidaw pen kitawm peuhmah ahi ve. I sep ding a tam luat dan i gen nopna hi. Lo lai pana awging i zak theihna i cihna hi. Kawlgam pen million tan 50 pha hi hang mah taw i Kawlgam lu u zi. Tua lakah tapidaw pen za ah guk ci. Ka theihkhiat kei leh hih zong a kihom tuat pian hi tuak lai. Za ah guk. Mi 100 a omna ah tapidaw guk bek a kidawk zo, a kihel zo pan. Tua ahih manin ah million 50 ah million 3 khawng bek tapidaw hi ve maw? Ai dia. Tua a million a teng ganana i gen an an teng pen Zomi tawh, Kayin tawh, Kachin tawh, tua teng kim lo lai. A huampi in ah Kawlte a tamzaw a vekpi phial vua. Ei a pen hong oppih ngiat lo. Siante zong Kaya pen amah RC te i sangmang nasepna mun ahih manin ah tawmcik khat lamlawm zaw deuh ci ni. Tua lo khempeuh khempeuh pen Pasian a thei lo mah ahi ve, a za ngei nai ngiat lo, Jesu thu a za ngei nai lote mah hi. I lo lai pana sapna. Tua men Paul in ah, i Lai Siangtho sangah i bulphuh mah bangin ah, Khazih thu min a za ngei nai lote kiangah nasep ding pen ka khensat hi ci, ka teel hi ci, ci ve Paul in ah. Mi sepna sa tunga va zop cihte pawl, tua teng khempeuh ei min suah in ah a signboard laih cihte pawl pen kei dan hi kei ci. A za nai lote kiang ngiat ah sem nuam ing ci. Amen. Amen. BAC in zong i tup tua ahi ve. Tua ding ci-in ah nikum in ah sang i hon le sang naupang guk nei in ah zong hot thei e, zong bei mahmah in ah, iang minam dangte, pau nam dang lakah i cih tak ciang tonkik mang. Amau ei pau bek thei ahih ciangin ka kona hi lo. Paul i veina dan mah ei pawlpi in ah zong tua i vei hi maw. Guai, a naupang vai lo tam. Bangmah la na heh het kei hen la. I section kum lang cin meeting a, BAC te kiphatsak mawtaw khawng tawh, tua ko veng lama tum teng khempeuh nawn mang, ko pawlpi ding teng luak mang uh hi. A mawtaw nei hang zong nuam bek khang ci, upate hang phangphang ahi ve hiah meeting sungah. Tua dana mi a luah zong bel hoih kei mah e. A iang mi a sa i suh liang la thei khang e maw, tua bel thu tuam khat ci ni. Paul i buaipih nop pen, Paul i gen pen, a hisate ei lamah kai ding sangin, a theisate, a semsate maban zom ding cih sangin ah, a za nai ngiat lote tungah lungdamna thu gen ding pen ka khensatna, ka teel hi ci. Halleluiah. Amen. Ei zong tua khat zong i vom ding thupi ding e. Maw taw, tua thupi mahmah ding hi ei. Tua ahih manin Topa kianga i kiko nading pen buh at ding mi hong sawl in mah. Buh at ding mi hong sawl in mah i ci ding. Hiah Myanmar Sia Thangpi sanggamnu Manpi ahi a, tua in ah 90 kum in ah khatvei Khalkha om lai hi. Pasian in vision khat hong musak. Tua ka vision sungah an la ding, an lak ding tampi tak min zihzian a lo cing la za peuhmah in ah, a iang buh a la buh a at taktak pen tawm ci. Tua hong musak ci. Nuai huate a dingin a maw taw. Tua le a lo nawl ah, a lo nawl ah, coat tawh, necktie tawh, a sitai mahmah, tai pung khawng tawh, a nalh pha mahmah hon khat dingin ah, na phiau koi tua ci tawi kei ve lawmlawm teh, tua buan lak sik phei lel ve teh, a pualam ah kisai zaizai mah ci. A kim ah smart takah a um cih. Mi tampi takte na tua cih ding hi, na tua cih ding hi, na veilam tawh tua cih man phei na at suk ve lawmlawm teh tua, na at sa teng a gei a khol in la ci. A pam pan a kikawk ngeingai in ah, a sem pen tawm mahmah in ah, ngil a tum dekdek in tua Pasian hong musak ka excite kei tu dong, ka gen khak teh ka mit khak ka excite kei lai ci. Tua lian hi mai ei. Buh at sangin a saila tamzaw. Hi mai lo diam maw taw. Zong a cian kipiak ding mah hi e. A iang tua bek tu thapaih lawmlawm. A huate a dinga a kisam. Tuni-in ah Topa hong sawl pen thu ngen un. Buh neipa kiangah thu ngen un. An la ding mi hong sawl nadingin ah thu ngen un. Amen. La tom, sak kik khat i sa deh. Topa aw, kote hong thumna hong ngai in, an nei Topa, an la ding mi hong kuansak in, an la hun a khen ma in. I thungetna hi den ta hen. An la hun kheng le a muan ding hi ziau. A muan ding hi ziau. A thumna ah, a thumna ah, sapna. ငရဲပြည်က ခေါ်သံ။ hell pan sapna awging. Hih pen sumhaupa le Lazarus thu Luka a lian 16 a neu 19 pan 31na sungah mu ni inah. Ngei e, pi gan ni khawtan. Luka khan ji 16. A da li le ta chet cu nong pham pam e. A khan nge 31, 32 ma. Tathi ne Lazarus, Lazaru. Tathi a ngei e de yau tua de. Lazarus a, Lazaru ka Abraham e yen kwan de ma. Siau ni de, ei a cei ma tathi ka Abraham ku su tong de. Tathi ka le mahoba aba Abraham. Ti do lu su de ka tayau do tu di. Sien bian tha miau ye. Tu do si ya do tua len tu do di. Naung ta ya ca ba le me hu su do de. Abraham ka tu do di Mosi saka, prophet do i saka gu na thang len, te yau do tu di, ti je ma sien bian tha miau do le, ma yung ci nai ja hu Abraham gu, Abraham suri gu, suri hu, mei do mu i de. Ei tathi ka ngei e de yau to ne. Lazarus ja do Abraham e yen kwan de yau ne. Nau sung pei ma, tathi a, Lazarus ka ni pi ma, tu let chang li gu, tu let phia li ne, chano sia gu ji, ta sen lau, ta sen lau, ne ne sia li pu ni de, sia gu ji ta sen lau la, to pi bu, taung de ka ma, ma ya bu. Ma phin nai bu, tene nga dok jama. Chai won ji si de, betu ma kulo ma ya bu. Pyo ra ka, o da so yen. Aba, Abraham. Chano ma, lo kaba po ma. Nya gu nga yau chan de de. Tu do, chano si ma yau o. Lazarus ka ni tu do gu tatana piu bu silot pi ma la. Taung de. Era ngei e ka ni khawtan. Tuan hi bi phit de. Mi ba di, ku lu miu di, ku sui miu ta jin di. Ngei e ka ni, ka ni thi tu do o de atan ka. Betu ma ma la ja ne do, di ma do ma la ja ne do. To lau bi, ke ke de ma luai bu, di ni ya ku ma la ja ne, ma la ja ba ne. Ngei e bi ka ni khawtan ka. Tu si ku betu ma ma wen me ne, kang ke nai nga ku tua bu be. Ta sa sa ne, o ni ja ra phit de. E de atan ku ja yau nai, o, a yau tai phe ya kang ji be ba si. Hi o, hell pana o pen. Kua i theih sa hi mah tawh, sumhaupa, Lazarus. Laisiangtho Topa Jesu thugen. Sumhaupa si in ah kivui hi ci. Laisiangtho zong a gen dan khat siam ve aw. Lazarus kici hih Pasian mipa pen khutdawh ngenpa, a meima ui in a liahsak kei, a kihuai penpen a ompa pen hong si in ah, vantung mite in a khau van ah ciahpih tawh puato uh hi ci. Puato lian. Lentohpih vengveng in Abraham a angah koih. Tua khit ciangin a Laisiangtho sungah maw, tua khit ciangin mihaupa zong si a, a kivui hi ci. Tua le tua mihaupa a leitung a bel kivui. Aia a kha pen hell ah tungin ah ci ziau ni maw, a tawm in ah. Hell ah tungin sasa lua, dangtak lua, gim lua, genthei lua, khuadak dak a awngawng a a om leh Lazarus galmuh sesai. Mel thei khat hi lo maw, hua taka. Lazarus pen cidam sinsen a Abraham angah na na tu in ah. Tua ciangah aman zong mai nga phei gawp hi lo dia, Abraham, pa Abraham maw. Na anga Lazarus ka kiangah ka lei tui mal khat hong taksuk dingin ah, a khut dawn tawh ka lei hong lawnsak dingin ah, hong sawl mah in hi thei mahmah mahmah kei, hi thei nawn mahmah keng a cih leh, amah zong bel genthei tawpkhak hi ta ding ahi ve maw, tuihai khat zong ci lo, keu phel khat peuhmah hong buak phei le ci lo in ah, tak khat a lei, tua nangawn ngah lo, hi thei lo. Sumaupa, leitunga nang nuam na saknate, hih pa gentheihnate na ngaihsun kik dih ve ci sawnsawn in ah, ngaihsut nop loh tak ngaihsunsak in ah, hi ve aw, tua mah hi ve, tun kici thei nawn lo. Kingah kei, i kikal ah guam thukpi khat in hong hal a cih takteh, tua hi leh tua na anga Lazarus leitungah va pai henla, ka sanggamte nga om lai-in kei kiang hong tung kei leh hoih inteh, kei kiang peuhmah kuamah ta tun nadingin ah hoih kei. Ka galpa nangawn a ding deihsak keng, deih kei lua in hong kuamah hong pai nawn kei hen. Tua thu a va gen dingin Lazarus a sihna pan va thokiksak leng hi lo ding maw a cih teh, Abraham in ah, misi khat a thawhkik khak zong a piangthak lo ding teh piangthak tuan mel lo, lungsim khauh uh hi ve. Lai Siangtho a omsa hi a, Mosi thu om hi a, kamsangte zong thu a gengen, kei a gengen mah uh hi ven. Tuate na sang le uh hi lele, tua Lazarus thawhkik valval kul kei a cih mawk takteh, tuni dongin ah hell pana awging in ah, kuamah hong pai beh nawn kei un aw. Kei zong hi thei leh ut kei lo mahmah in, nuam peuhmah lo. Gawt mun hi ngiat in ah, hong kigawt lo, hong kigawt thapai in ah, hi tak peuhmah kuamah ta hong lut nawn kei un ci a, kahna aw hi mai ei hi pen. Hell pana sapna. Haksa lua, kigenthei lua, kuamah hong pai nawn kei un. Tuhun tapidaw pawlkhat in ah, tapidaw ci ni maw, thu um i cih pawlkhat in, hell om kei inteh, hih zah a Pasian itna Pasian in ah, mi honkhat hell a khul cih pumawk pen kikhemna hi a ci kikeuh a om hi ahi ve. Kuamah hell sungah Pasian in khul mahmah kei teh, amah itna Pasian hi ci. Tua pen deihkaih hi in ah, ci mai ziau ni. Lai Siangtho sungah ci, Lai Siangtho siamte a na et uh teh, vantung gam thu le sangin ah, vantung gam a kigenna sangin ah hell kigen mun zaw hi ci Lai Siangtho sungah. Topa Jesu ngiat in ah zong hell thu mah na gen tangtang e. Sawltakte zong na na gen. Tua ahih manin ah hell pen a om takpi hi a maw taw. Siatna khempeuh, siatna bulomtang a omna mun, Thessaloni nihna a lian 1 neu 9 ci. Mate 25 sungah a genna gawtmun ci-in ah, gimna bek hi lo a kigawt ngiat, a ki-enggawt hi. Tua mun hi ci. Judah 7na ah meilipi ci. Tua khit teh, tua meilipi pen misia pen teng kikaihkhopna meilipi. Mangmuhna sungah tua na na ci ngiat. Khuamial mahmahna Judah a neu 3na sungah, 13na hi, sorry. Kahna le hagawina Topa Jesu in ci. Tua ahih manin hell thu pen Lai Siangtho mun tampi takah lametna beina hi, khuaphawkna mun hi, than zong si lo hi, mei-in kang den hi, ci ahi zongin tampi tak Lai Siangtho sungah om in ah. Tua ahih manin om kei inteh cih bang ziauna hi kei. Maw taw, ei khansa le khansa lo tawh kisai kei, a om hi na maw. Tua ciang khatvei kum thak khawng khat ahi a, Pa Tuang Thawn Tuang in ah teci hong pan a, en misi khat om leh, a site a hampha hi ei ci ziau pong hangin ah, hell tung le hampha mahmah lo hi. Tua nungah i ngaihsut ding khat om lai hi ci a, Menliang ah hong gen vanvan pen thupi hi ei guai tua. Emel a si peuhpeuh, a gilo a si, a nek tam lua a si, a dawn tam lua a si, a Pasian tawh kisai ngiat lo. Hell gam a tung sinsen ding i telte nangawn, a si masa a hampha hi ei ci phial kawm pon, hampha lo ahi aw. Hampha ngiat lo ahi. Piangthak lo a site hampha lo ahi. Hih leitung tawh a kikhen bekin tawntung sihna, tawntung meikuang sung a tung pah lian uh hi ven. Tua hi takteh hih lawkite kam peuhmah ei piangthakte in zang ngei nawn lo ding. A misi pen a piangthak ahih leh, a hampha ei. A pianthak kei leh nuvo hehpih huai mah si maw taw. A dam lai teng bek hoih tak kigen kul in ci ei. Tua tawh a zom dingin a Topa'n thupha hong pia hen aw guai. Halleluiah. Leitung kihehnepna mawkmawk tawh ei bek a si ka ngei. A si masa a hampha hi lele cih peuhmah hampha lo. Hell sung tungte hampha lo. Kuamah hong pai beh nawn kei un ci. Pai beh nawn loh nadingah lah amau kong khak khuan nei lo, hell kong khak khuan nei lo. Honsa mah om lai. Ute naute, tua ahih manin tua adingin ah tuni eimah mimal i nuntakna, i pawlpi i kalsuanna pen tua awte ngai kawm a zong a kalsuan dingte i hihna tuni in ah kihanthawn nuam hang. Lamdang khat pen, hell pen Pasian in a khial vantung mite hell khua sungah khum dinga kolbulhsa thu khensuk pah lian in ah, ahi hang maw guai, a lamdang mahmah. Mihingte a khelh takteh tua pana suahtak theih nading lampi honsak ahi ve Pasian in. Vantung mite a kisik kik nading lampi kihong lo hi. Hell den a su pah. Khuamial gam sung kikhih cip pah. Ahi hang mihingte adingin ah gupkhiatna lampi Jesu leitung ah hong tuaksuk ngiat lai. Tua thu hi ven. Vanmite sangah i hamphat zawkna thu hi ven i gen ding pen. Lungdamna thu i cih cih tua. Kikhel theih nadingah aman hun hong pia. Vantungmi peuhmah a kikhel dingah Pasian ngak ngei lo. Chance pia lo. Pammaihsa lo hi lai. Tanglai khuapite zong pammaihsa lo in ah haltum ziau. Tanglai leitung pammaihsa zo lo in ah a vekpi a tui tawh sawp siangmang, phiat siangmang. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah hell pana aw, hell pana kahna aw in ah kuamah hong pai beh nawn kei un aw, kuamah hong pai kei un. A tung khinsa innkuanpihte a om le zong ei peuhmah hell kongkhak a dak phei ding hong deih lo hi. Pha zo. Kuamah hong pai nawn kei un. Kei lah ahi thei nawn lo hi, ci aw tawh. Tua hi takteh vantungmi khial in ah gupna om lo hi napi in, leitungmi eite Pasian in ah kikhel nading, kisik kik nading, Jesu i san theih nading ah lampi hong honsak lai in ah. Halleluiah. Mihing ngiat pen Pasian ama kikholhpih ding, ama tenpih dingah hong piansak hi. Vantungmite pen a deihdeihna a sawl lel dinga, sawl tangzang dinga bawl hi na. Lai Siangtho mun tampi ah vantungmite pianna, tuate kipatcilna ci om ngiat lo. Ahi hang mihing kipatcilna leivui pan ahihna Pasian in a huam om ngiat, om sinsen in a kikholhpih ding, nitak sial nidaih sial a va kikholhpih hi. Tun zong praise and worship ci a Pasian i biak tak, Pasian ompihna, Pasian maitang, tua nuam i sak ngaungau pen tua dinga Pasian mihingte hong deih ahih manin, tuni hell panin ah zong kahna awte le kuamah hong pai nawn kei un aw, haksa lua ahi ci a kahna awte lo lai-a, mintai, mintai, ni la tum dekdek ei. Guah in ah hih guahsia in hong dengsuk le a vekpi a muat ding hi lai, hong kinawh vo ci sapna zong om a. A kuankhia ngiat dinga min tawh min hong vah hong sap ngiat zong om ahih manin ah, hih teng lungngai kawmin ah tun i nuntaknate a kuankhia dingin, a piakhia dingin, a thungen dingin Topa mai-ah ki-apna tawh tua i kalsuan ding thupi ding hi, cih thu a gen nuam hi hang ei leh. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Kha leh i vekin a dingto in ah, i nek khawm zom, zomto suak pah ni in ah maw taw. A sia ding